Bonsoir mes élèves. الفيديو الأول أنا كنت صاوبت لكم فيه les équations de second degré dans l'ensemble C. Alors d'abord غادي نمشيو la deuxième partie des nombres complexes qui est très importante, هو الشكل المثلثي ديال العدد العقدي ou bien la forme trigonométrique d'un nombre complexe. Je vais faire un petit rappel, quelques exemples et des astuces très intéressantes concernant les examens du bac, surtout le nombre complexe, je pense qu'il y a 5 points ou les 6 points, le minimum de choses. Alors, la forme trigonométrique, d'un complexe. d'un complexe. الشكل المثلثي لعدد عقدي. الشكل المثلثي لعدد عقدي. Alors, comme tu as vu, l'écriture algébrique d'un nombre complexe est sous la forme toujours x plus iy. C'est la forme algébrique. الكتابة الجبرية. الكتابة الجبرية أو la forme algébrique. شنو نديرو من بعدها باش نلقاو الكتابة المثلثي ديال العدد العقدي وعندكم soyez sûr بان عندكم ان بوين او موان في ليكزامان بحال ليكزامان ديال 2019 غادي يخدموها. شنو كنديرو؟ نحسبوا ما يسمى بالمعيار لو موديل دو كومبلكس z qui est un nombre réel, c'est évidemment la racine ديال x au carré plus y au carré. D'accord, هذا كيتسمى معيار. alors معيار ديال z, معيار z c'est le module de z. Après, je vais vous dire, alors on va factoriser. Z est égal à R facteur de x sur R plus y sur R. Ah tiens, alors lorsqu'on factorise par le nombre qui est strictement R, on va tomber sur une chose qui est très importante. X sur R, c'est un nombre réel, un certain cosinus d'un angle, et y sur R, un certain sinus d'un angle. Alors ici, on dit qu'il existe un nombre réel appartenant à R tel que le cosinus ديال θ هو x على R ou sinus ديال θ هو y على R. Ah tiens, donc le nombre complexe Z s'écrit sous forme d'une écriture très intéressante, s'appelle la forme trigonométrique du complexe Z. Je l'appelle 2. Alors attention, θ s'appelle l'argument du complexe Z. Alors en arabe on dit عمدة Z. Donc c'est ce qu'on appelle la forme, ou ça s'appelle l'argument du complexe Z. C'est une mesure principale. Attention. Alors θ, c'est une mesure principale. Le maana principal, ça veut dire θ appartient à l'intervalle moins pi et pi. Bien. Alors, je vous donne un exemple très intéressant. Alors, exemple, trouvez la forme trigonométrique du complexe. أوجد الشكل المثلثي للعدد العقدي Z1 اللي هو racine de 3 plus i. Ah, c'est un exemple très facile. شنو غادي نديرو؟ Alors, je prends R, le module de Z1, je le calcule. Elle est facile. Elle est racine de 3 au carré plus 1 au carré. Attention, lorsque je calcule
le module complexe, il faut calculer tout simplement le réel au carré plus l'imaginaire au carré. Le réel, c'est racine 3. L'imaginaire, c'est 1 au carré. X au carré plus Y au carré. Il y a certains élèves, pour calculer le module, ils écrivent I au carré. Donc, attention, c'est faux. Alors, on écrit toujours le réel au carré plus l'imaginaire au carré. Ça nous donne racine de 4 sur 2. Alors, tiens, maintenant, je vais factoriser par 2. Alors 2, ça nous donne racine de 3 sur 2 plus 1 demi-i. Ah, racine de 3 sur 2, certainement c'est le cosinus d'un angle qui est évidemment pi sur 6. Et 1 demi, c'est sinus pi sur 6. D'où Z1, c'est 2 cosinus pi sur 6 plus i sinus pi sur 6. Donc, la dernière équation, la dernière chose que j'ai trouvée s'appelle la forme trigonométrique du complexe ZA. Et ZA, là, comme je vous fais racine de 3 plus i, الشكل المثلثي ديالو هو جوج كوسينس بي استا زائد سينوس بي استا. إذا شنو هو لو بروبليم يعني المطروح أو المشكل المطروح بالنسبة للزلاب هو كي نديرو لقاو واش الزاوية بي استا ولا بي على 4 ولا بي على 3. Alors je vous donne une astuce très intéressante. Alors من نشوفو alors جدام alors très intéressant. Très intéressant. Alors, lorsqu'il s'agit d'un complexe في racine de 3 في المقدمة plus n'importe quel réel اسقمعي, alors c'est évidemment l'argument c'est pi sur 6. Ça fait dire l'astuce. Alors, نشوفوا un nom complexe ما مكتوبش فيه بتاتا la racine de 3. Donc, عرفوا بأن العمدة ou bien l'argument ديال هذا الكومبلكس هو pi sur 4. Alors, je vous donne un exemple tout à l'heure. Ah, tiens, d'abord, إلا شفتوا بأن le complexe فيه racine de 3 comme imaginaire pur, يعني لاصق مع الإي. Donc, évidemment, là, il y a le tartib les arguments. Donc, là, comme pi sur 3, évidemment, c'est l'argument du complexe. Alors, pi sur 6, tartib, pi sur 4 ou pi sur 3. Bien. Donc, là, il y a l'exemple Z1 racine 3 plus 2, il y a racine de 3. Mais je vois بالمقدمة نعرفوا بأن العمدة هي بي على 6. ما غادي يكون عندنا مشكل إلا طبقنا هذه الملاحظة الهامة. داكور. يبقى لي الاشكاليات الاخرى شنو هي الزوايا ملي يكون عندنا صفر ولا بي ولا بي سور 2 ولا موان بي سور 2 شنو كنديرو؟ عندنا واحد لاستيس تري انتريسونت. رغم ما نديرو لاستيس عندنا اون اكريتور كتسمى اكريتور ريدويت. ملي كنوجدو ان كومبلكس سو لا فورم ا كوسين سيتا بلس اي سين سيتا نقدروا نرمزولو مباشرة ار معيار وتيتا عمدة. دونك هذا معيار موديول وهذه عمدة argument. العمدة عمدة argument. alors هذه كتسمى كتابة 3 كتسمى كتابة مختصرة أو une forme réduite. Alors en français je l'appelle une forme réduite. D'accord? Ce qui est important pour nous, هو la quatrième notation d'un complexe. Il se peut يكون عندكم في l'examen justement تحتاجوها في les formes complexes de transformation, يعني أشكال صيغ التحويل ديال الأعداد العقلية. alors عندنا R exponentielle إثاث هذه كتسمى une forme ولا une notation exponentielle. كتابة أسية أو une notation exponentielle. Donc c'est la quatrième chose. Donc conclusion, un nom complexe peut s'écrire sous la forme algébrique, شكل جبري.
la forme trigonométrique, شكل مثلثي، la forme réduite شكل مختصر، ولا شكل أسي. إلا طلبوا لنا شكل أسي كنديروا المعيار كنضربوا في اكسبونسال اي تيتا، العمده هي تيتا والار هو المعيار. alors شنو هي الملاحظه الزوجه اللي بغيت نقول لكم عليها؟ الملاحظه الاولى قلنا اي عدد عقدي عنده هاد لا فورم. alors je vous donne un exemple. alors مثال، الا كان غاسين 3 في المقدمه قلنا العمده هي بي 6، الا ما كانش الوجود ديال غاسين دو 3 ça veut dire pi sur 4. إلا كان الوجود ديال غاسين 3 لاصق مع اي سي بي sur 3. je vous donne un exemple. ناخذ لو كومبلكس z de racine de 2 plus i racine de 2. alors كي نديرو نصاوبوا الكتاب المثلثي ديال لو كومبلكس هذا، اذا فيا من نعمل براسين دو 2 تجينا سهله، ولكن معليش غادي ندير الطريقه العامه. غادي ناخذ z 2 نحسبوا المعيار. شكون المعيار ديال z 2؟ هو لا راسين ديال racine de 2 au carré plus racine de 2 au carré, c'est la racine de 4, c'est 2. donc شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نعمل بال 2، نعمل بال 2 وننزل 2. داكوغ. tiens racine de 2 sur 2 غادي نطرحو سؤال على نفسها، غادي نقولو شنو هو racine de 2 sur 2. évidemment لا وجد racine 3 دونك غادي تكون العمده هي بي sur 4. بالطريقه ديال العنان نكتبو بي sur 4. donc Z2 c'est le complexe qui s'écrit sous la forme de cosinus pi sur 4 plus sinus pi sur 4. alors donc Z2 إلا بغينا نكتبو كتابة مختصرة، طلبونا كتاب مختصر غادي نكتبو Z2 le complexe de module 2 et d'argument pi sur 4. إلا طلبونا كتابة أسية غادي نكتبوه 2 exponentielle i pi sur 4. صافي مزيان مفهوم هذه الطريقه. الوغ دابا غادي نمشيو للملاحظه الهامه، الزوجه كتعلق بالحالات الخاصه. اذا غادي نلخصها في هام جدا، جوج او في الملاحظه الهامه جوج ولا تري انتريسون او بيان نوتون بيان. الوغ الا كان عندنا en général un nombre complexe sous la forme d'un réel qui est positif, alors je peux l'écrire comme ça. alors un nombre positif, donc le module ديالو هو a et l'argument ديالو هو 0. إذا كان عندنا un négatif, alors je suppose que a est positif مع moins négatif. alors يكون عندنا le module a و l'argument هو pi. إذا كان عندنا un nombre complexe imaginaire pur mais a c'est positif, alors le module a et l'argument c'est pi sur 2. alors par contre il y a moins AI, donc le module de le complexe c'est A moins pi sur 2. c'est très intéressant les 4 choses. alors je vous donne des exemples. alors il y a par exemple Z3 sous forme d'un 7. je vous demande de m'écrire la forme trigonométrique du nombre Z3. alors je vais le 7, je vais appliquer l'astuce. je vais tout le lire. c'est un nom complexe de module 7 et d'argument 0. il a Z4 par exemple moins 13. donc évidemment c'est un nombre qui est strictement négatif. le module dialogue avec la valeur absolue c'est 13 et l'argument c'est pi. j'applique l'astuce 2. alors maintenant si je prends Z5 qui est le complexe 4i, donc 4i c'est un complexe qui a pour module 4 et d'argument pi sur 2. si on a Z6 sous la forme de moins 6i, donc il a pour module 6 et d'argument moins pi sur 2. هذوما الحالات الخاصة اللي عندنا mes chers élèves concernant l'écriture trigonométrique d'un nombre complexe. D'accord ?